Bonjour chers tous, bonjour chers toutes. Quand la prévention échoue, quand la cure doit être longue, il faut utiliser les moyens à disposition. Je me suis rendu ce soir à la pharmacie pour acheter un sirop contre la toux. Avant-hier, j'ai mangé du gingembre frais toute la journée. Hier, j'ai pris un sirop de menthe que j'avais fait. Aujourd'hui, j'ai mangé des feuilles de kalanchoé. Rien n'y fit. Ma voix enrouée, la toux crasse et des douleurs à la poitrine. Je me suis donc rendu à la pharmacie. J'ai pris un sirop que j'ai commencé à prendre. Les douleurs ont diminué et le mucus sort abondamment quand l'occasion se présente pour moi de tousser. Bien. Pourquoi est-ce que je dis cela? Quand on fait de la prévention, il faut être discipliné. On ne fait pas de la prévention un jour sur deux, ou un mois sur deux, ou un mois sur 12. On fait de la prévention tous les jours. On se discipline tous les jours. On prend les dispositions qu'il faut tous les jours. Mais dès que vous tombez malade, dès que ça commence à ne pas aller, il y a de petites choses que vous pouvez faire vous-même pour vous retrouver. Quand elles échouent, rendez-vous chez le médecin. Soignez-vous au plus tôt parce que la santé n'a pas de prix. Les solutions que vous adoptez ainsi peuvent vous sauver la vie et vous éviter de nombreuses séquelles. Les médecins ne sont pas vos ennemis. Faites le nécessaire pour rester en santé. Bien, je vais en profiter pour partager avec vous une recette pour la prévention de la toux et la cure aussi. Ce n'est pas du socharusha, ce n'est pas auto, non. Mais c'est à utiliser à titre préventif ou à titre curatif quand la maladie est déjà là. Vous cherchez le poivre long, pédrecou. Vous en enlevez les graines. Vous pilez cela pour obtenir une pâte fine que vous allez mélanger à du miel. Cette pâte est à laper régulièrement pour prévenir la toux et pour la soigner une fois qu'elle s'est installée. Bien, vous ne direz pas que je n'ai rien partagé avec vous ce soir. Le médecin reste votre ami et votre allié. Les solutions naturelles servent à la prévention et à la cure sur la durée. En urgence, n'hésitez jamais à aller voir votre médecin. Un petit rappel est toujours mieux que I'm sorry. Bien, je vous remercie pour votre attention. Vous connaissez nos numéros. On a été un peu long aujourd'hui. Donc, le plus 229 97 16 51 71, le 97 26 25 66 et le 96 26 29 21. Restez en santé et puis bye bye.